السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mes apprentissages de français de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons une leçon de lexique dans la page 92 et 93 intitulée Savoir utiliser un lexique thématique relatif aux sciences et aux technologies. Donc, غادي ننتقلوا la page 91, lexique thématique. يعني فاش كنقولوا lexique thématique، يعني هو lexique، القاموس اللي عنده علاقه بواحد le thème، و le thème اللي عندنا في هاد l'unité, c'est les sciences et les technologies. Donc avant de répondre aux questions، غادي نقراو هاد le petit texte concernant les sciences et les technologies. Donc la science est une entreprise de recherche qui vise la connaissance. Donc العلوم أو العلم هو عبارة عن مشروع ديال البحث اللي كيهدف المعرفة. Il cherche à décrire, donc la science، العلوم أو العلم يعني il cherche à décrire، يعني الهدف ديالها أنها توصف، à expliquer، أنها تفسر، et à prédire, c'est-à-dire أنها توقع وتنبأ، les phénomènes، الظواهر، en identifiant les liens de cause، يعني تنبأ الظواهر مع تحديد الروابط المسببة، à effet qui les unissent. Donc الروابط يعني المسببة من أجل التوحيد ديال ديك الروابط. Sans science, donc بدون علم، il n'y a pas de technologie. إذن هنايا صاحب النص كيقول بأنه إلا ما كانش عندنا العلم مسبقا، ما غتكونش التكنولوجيا، يعني التكنولوجيا هي وليدة العلم. La technique est une activité de fabrication. التقنية هي نشاط الصنع، et de transformation، وكذلك ديال التحويل. Il consiste à manipuler une matière pour produire un objet matériel. إذا شنو الدور ديال la technologie؟ هو أننا كنقوم بالمناولة نتاع واحد المادة باش نصنعو واحد l'objet، واحد الشيء مادي. Cette technique étant parfois très complexe de nos jours. هاد التقنية هادي كتكون شي مرات جد معقدة في الأيام ديالنا، في الأيام اللي كنعيشوها. On utilise le terme technologie. إذا كنستعملو كلمة technologie pour parler de certains domaines techniques spécifiques. إذا كنستعملو كلمة تكنولوجي فاش كنبغيو نتكلمو ولا الإشارة إلى بعض المجالات التقنية المحددة. Actuellement، حاليا، tous les domaines bénéficient ou bien bénéficient des technologies. إذن حاليا جميع المجالات استفدت من التكنولوجيا ولا أنها كتستافد من التكنولوجيا. مثلا في المجال ديال la santé، في المجال ديال الصحة، كنستعملو la technologie. في المجال ديال ال transport، ديال النقل، كنستعملو la technologie. La communication، في التواصل، كنستعملو la technologie. في les loisirs، الهوايات، كنمارسو الهوايات وكنستعملو la technologie. La recherche، فاش كنبغيو نديرو البحث، كنستعملو la technologie. Les lieux de production، يعني في الأماكن ديال الإنتاج، كذلك كنستعملو la technologie, et cetera. اللائحة طويلة. Donc هذا c'est un texte من خلاله غادي ندوزو pour répondre aux questions. Donc la première question ديال je manipule et je réfléchis. Donc de quoi parle هاد le texte؟ Donc هاد le texte في البدايه بدا كيتكلم على اش؟ كيتكلم على la science ومن بعد انتقل la technologie. Donc le texte parle de la science, كيتكلم على la science et de la technologie. Donc, كيتكلم على la science et la technologie. Qu'est-ce qu'une science؟ إذا شنو هي la science؟ حسب النص, c'est une entreprise. Donc, c'est une entreprise de recherche qui vise la connaissance. Donc, c'est une entreprise. Donc, هي مشروع ولا مقاولة ولا, donc c'est une entreprise de recherche يعني اللي بغى la science خصو يدير la recherche qui vise. اذا qui vise يعني انها اللي كتهدف la connaissance, يعني باش كنبغيو كنعرفو شي حوايج اللي ما كنكونوش عارفينهم سابقا. بالتالي كنلجؤو la science وكنديرو des recherches وبالتالي كنلقاو داكشي اللي بغينا. Qu'est-ce qu'une technique؟ Donc شنو هي التقنيه؟ اذا حسب النص, la technique est une activité de fabrication et de transformation. C'est une تقنية هي نشاط, c'est une activité de fabrication et de transformation. Et de transformation. Donc هذه هي التقنية حسب صاحب هذا النص. Pourquoi on utilise le mot ou le terme de technologie؟ Donc يعني علاش كنستعملو هذا المصطلح ديال التكنولوجيا؟ اذا on utilise le terme technologie pour parler de certains domaines techniques spécifiques. Donc, pour parler, donc pour parler de certains domaines, يعني باش كنتكلموا على بعض المجالات التقنية المحددة, certains domaines techniques spécifiques. Spécifiques, c'est-à-dire ماشي كلشي, spécifiques. Quels sont les domaines où la technologie est utilisée؟ اذا شنو هي المجالات اللي كتستعمل فيها la technologie؟ اذا كاين عندنا, اذا هنايا كاين la santé, le transport. Donc la santé غنكتب بلون مغاير باش ما تخلط ليناش مع les phrases du haut, le transport, la communication, Communication, les loisirs, الهوايات, la recherche, اذا la recherche جابت لينا la technologie, و la technologie عاوتاني يعني كتساعدنا على يعني la recherche domaine de technologie في نفس الوقت. Les lieux de production, يعني فاش كنقولوا les lieux de production يعني اماكن اللي فيهم الانتاج بحال الشركات والمعامل اللي كيسعاو الى الانتاج، لان la technologie كما شفنا في واحد النص السابق انها كتزيد من الانتاج. باستعمال la technologie كيتزاد المستوى ديال الانتاج. D'où vient la technologie؟ منين جات؟ اذا هنا من خلال النص شنو لاحظنا؟ لاحظنا بان donc la technologie, donc il vient de la science، جات من العلوم، الاصل l'origine ديال la technologie هي العلوم، يعني الام ديال la technologie هي العلوم، هي العلم. Donc هنايا je retiens des mots se rapportant aux sciences et aux technologies, les noms généraux. Donc كاين عندنا كلمات اسماء sciences, technique, technologie, laboratoire, recherche, invention, développement, énergie, charbon, pétrole, etc. هادو ce sont des noms عندهم علاقة ب la technologie et la science. ثم كاين عندنا des noms pour désigner des personnes، مثلا un savant, un chercheur, inventeur, laborantin, technicien, ingénieur. ثم les domaines اللي شفناهم: la santé, communication, transport, vie domestique, etc. ثم كاين عندنا des adjectifs. Donc هذا القاموس الذي يتعلق ب le thème ديال la technologie et la science. Donc هنايا غنمشيو la page suivante. Je m'entraîne, range ces mots désignant quatre objets issus de la technologie actuelle dans le tableau. إذا هنايا عندنا أربعة ديال الكلمات غادي نرتبوهم في هذا الجدول. عندنا l'avion, robot minier, fusée, ordinateur. L'espace, l'espace يعني الفضاء، الفضاء يعني فاش كنقولوا l'espace الفضاء الخارجي. L'usine معمل. L'atmosphère terrestre، يعني l'atmosphère terrestre يعني داك الغلاف الجوي اللي هو كيدور كيحيط بالارض، ما خرجناش الطبقات العليا ديال الارض. ثم le sous-sol, sous-sol يعني تحت الارض. اذا هنايا عندنا bien sûr شكون هو اللي غادي يكون في l'espace؟ شكون اللي كيمشي l'espace؟ C'est la fusée. Donc شكون اللي كيخرج l'espace وكيمشي بعيد، كيخرج على الغلاف الجوي؟ هو la fusée، donc الصاروخ. بالنسبه l'usine, qu'est-ce qu'on utilise في l'usine؟ Un ordinateur. معمل كنستعملو فيه ordinateur، هادي la technologie اللي كتستعمل في المعمل. Atmosphère terrestre, l'avion. L'avion ما كتخرجش l'espace، ما كتخرجش على الغلاف الجوي، وبالتالي غادي تكون كدور غير في الغلاف الجوي، وبالتالي donc avion، انا درت avoir، donc avion c'est هي الطائرة بطبيعة الحال، donc avion. Sous-sol, robot minier، يعني الروبو اللي كي يحفر في الارض، robot minier. Donc voilà بالنسبة لهاد la question. La question 2, relie chaque mot à sa définition. إذا عندنا هنا des mots وعندنا des définitions، خصنا نربطو بيناتهم. Donc كاين عندنا la science، كاين ال tablette، l'invention، laboratoire, savant, inventeur, robotique. Donc la science هي العلم. Tablette اللوحة الرقمية. L'invention هو الاختراع. Laboratoire هو المختبر. Savant هو يعني العالم. Inventeur شي واحد مخترع. ثم ال robotique شي حاجة robotique عندها علاقة بال robot. Donc action d'inventer، action d'inventer هي يعني واحد العملية ديال الاختراع، اذا غتكون هي invention. Action d'inventer, c'est invention. L'invention, c'est une action qui a accumulé de nombreuses connaissances scientifiques. هنا qui، فاش كنسمعو qui هنا، هذا c'est une personne, donc personne. اذا غادي نجيو هنا savant لا inventeur. اذا savant واحد العالم هو اللي عنده واحد العدد ديال les connaissances. Lieu، فاش كنقولوا lieu مكان، اذا شكون اللي كيمثل في هادو lieu؟ Laboratoire مختبر. المختبر c'est un lieu, lieu de recherche où les scientifiques mènent leurs expériences. يعني الناس العلماء والناس العلميين كيديروا تجارب فيه. Donc هذا هو le laboratoire, c'est un lieu de recherche. Ensemble de connaissances et de travaux étudiant des faits véritables. وهنا ensemble des techniques de conception et de réalisation des robots. إذا هادو بجوج يعني يا إما la science يا إما robotique. إذا la science هي اللي ensemble de connaissances كما شفنا في النص، هي مجموعة من المعلومات والمعارف، وال robotique، ال robotique هو ensemble de techniques. Ordinateur à écran tactile dépourvu de clavier et de souris. اذا هو واحد le petit ordinateur, c'est la tablette. اذا التابليت هي واحد l'ordinateur صغير. ثم qui imagine et qui met au point de nouvelles techniques. شكون هو اللي كيخترع وكيفكر وكيتخيل؟ هو l'inventeur، هو المخترع. Donc voilà بالنسبة لهاد la question. La question 3, trouve le mot évoqué par chaque liste. دابا هنايا بحال هاد الكلمات هادو عندهم علاقة بواحد الجهاز، واحد l'appareil. مثلا هنا فاش كنقولو appel كنديرو به l'appel، كنسمعو فيه la boîte vocale، عنده des antennes relais، عنده la batterie. اذا هذا c'est quoi؟ اذا هذا c'est un smartphone ولا c'est un téléphone portable. Donc téléphone portable. Moteur de recherche محرك البحث. Réseau social شبكة اجتماعية اللي هي فيسبوك، واتساب، et cetera. Donc انستغرام. Donc haut débit، débit كبير، débit هي يعني ال débit. اذا هنا كنتكلموا على الانترنت. Donc internet هي المصطلح المناسب. Télécommande, parabole, écran, chaîne. اذا هنا la télévision. Télévision. Donc voilà, on passe à la je m'évalue. Entoure les mots ou les expressions qui concernent les technologies de l'information. إذا هنايا في هاد الكلمات غادي نختاروا شكون اللي عندهم علاقة ب la technologie de l'information. ال robot، donc ال robot واش عنده علاقة ب la technologie de l'information؟ يعني واش كدوز فيه المعلومة؟ Donc non. Donc بالنسبة لل robot لا. Satellite, satellite oui, satellite, donc c'est une technologie de l'information. Téléphone portable, oui. Téléphone portable, c'est une technologie. L'avion, لا. Caméra, oui. Vidéoconférence, oui. Vidéoconférence يعني بحال واحد الفيديو وكدير به بحال اونلاين كتكون فيه conférence. Aspirateur لا، هذا ce n'est pas، ما كدوزش l'information. L'internet, oui، كاينه l'information. Télétravail, donc télétravail, non. Auto cuiseur, non. Voiture électrique, non. Donc on passe à deuxièmement, barre l'intrus dans chaque liste. Fusée, avion, TGV, vélo. إذن هنايا شكون هو؟ Donc هنا إذن هادو ce sont motorisés، هذا n'est pas motorisé، هادو كلهم motorisés. Donc l'intrus هنايا غيكون هو هذا. هذا n'est pas motorisé، يعني ما عندوش moteur, donc la bicyclette ولا le vélo. Écran, clavier, baguette, souris. Donc هنايا هادو ce sont des éléments de l'ordinateur. La baguette, ce n'est pas. إذن هذا c'est l'intrus. Laboratoire, recherche, savon, promenade. إذن هنايا l'intrus هو promenade، يعني في laboratoire واحد le savant، واحد العالم كيدير recherche. ثم portable, raquette, écran, batterie. إذن écran, batterie, portable هادو عندهم علاقة بال smartphone، ولكن la raquette ما عندها علاقة، هادي عند اللاعب ديال التنس. Donc on passe à la dernière question. Sur une feuille, décris en trois lignes ton ordinateur, ton téléphone portable, ta tablette. De quoi sont-ils composés? Quelle est leur utilité? Comment doit-on les utiliser? Donc هاد la question بثلاثة خصنا نجاوبو عليهم في trois lignes، soit بالنسبة ل l'ordinateur، soit بالنسبة لل téléphone portable، soit بالنسبة la tablette. Donc هنايا أنا j'ai parlé ديال l'ordinateur. Donc un ordinateur est un système ou un outil informatique est composé d'une unité centrale, un écran, un clavier et une souris. يعني ال minimum اللي خص يكون عندنا في l'ordinateur هما هادو. Il sert à naviguer sur internet, utiliser des logiciels dans plusieurs domaines. Donc هنايا كاين بزاف ما يتقال على l'ordinateur، ولكن حنايا باختصار لان هما طلبوا منا quelques lignes. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant le lexique, lexique thématique des sciences et des technologies, mes apprentissages de français sixième année primaire.